Tere kõigile! Eetris on Eestist nädala uudised 56. saade. Eelmise nädala saade jäi ära isiklikel põhjustel, aga loodetavasti kuni oktoobri lõpuni me saame oma saateid teha iganädalaselt koos kommentaaridega. Ent nüüd siis ülevaade lõppu nädala olulisematest teemadest. Iraani toetatud Al-Houthi mässuliste pressisindaja väitis X-video teates, et mässulised väed tulisid eelmise pühapäeva hommikul Iisraeli vastu uue hüperhelikiirusega ballistilise raketi. Ta hoiatas ka, et 7. oktoobri Hamasi rünnaku esimese aastapäeva lähedes võib oodata täiendavaid rünnakuid. Washington Post tsiteeris Iisraeli kaitseväge, kelle sõnul tabas Jeemenis tulistatud maaluna rakett Modiini kesklinnas asuvas rongijaamas eskalaatorit. Pärast siireene, mis kõlasid veidi aega tagasi Iisraeli keskosas, tuvastati idast Iisraeli keskosasse tungiv maalune rakett, mis kukkus avatud alal. Vigastustest ei teatatud, ütles IDF. IDF ütles, et rakett tõenäoliselt killustus õhu keskel, kuid ei öelnud, kas sellest vastutavad pealtkuulamisraketid. Kogu see temaatika Iisraeli ja siis Iraani ja mitmete teiste Lähis-Ida riikide vahel Jeemenist rääkimata on jõudmas sellesse faasi, kus Iisrael valimatult karistab teisi naaberriike ja ka kõrvalasuvaid elanike Gazas ja mujal. Kui võtta kõige julmem näide, mida me ka siin saates puudutame, siis Hezbollah liikmed, piiparid ja siis muud sealedased lasti sisuselt taevaks ja mitmed nendest, kes nendega koos olid, said ka surma. Kui seda võtta selliselt, et terrorism on kuritegelik, aga see, kui sõda toob kaas selle, et inimesi lihtsalt hakatakse elektroonikas seadmete mõju sfääris olevatena tapma, see on juba midagi uut ja sellega Mossad on ennast juba kõige julmemal viisil paljastanud, et ta võib kõiki seadeid õhku lasta ja mitte keegi ka ei köhi. See on ohtlik tendents. Rahvusliku partei senaator Matthew Canavan ütleb, et Austraalia peaks kiirustama ja järgima Itaaliat, kes kaalub tuumaenergia tootmise keelu tühistamist. 2025. aasta alguseks kaaluvad Itaalia ametivõimud uute seaduste koostamist, et võimaldada uue tuumaenergia tehnoloogia kasutamist tühistades riigi praeguse keelu. Itaalia energiaminister Gilberto Pichetto Fratin Giorgia Meloni valitsusest teatas, et tema meeskond koostab põhjaliku tuumaanalüüsi ja otsustab, millised seadusi oleks vaja. Senaator Canavan, kes on Austraalias tuumaenergiat tugevalt toetanud, ütles, et samm rõhutab tungivat vajadust muutuste järele. Tuumaenergiaga muidugi on omad ohukohad ja selle hõivamine välisjõudude poolt on ka realistlikumaks muutunud kui siin veel aastat tagasi. Samal ajal ei maksa aru unustada sedagi, et tuumaenergiaga on siin igasugu muid ka asju, et kui me laseme selle oma riikidele, siis selle lõpuks omandab, kas rahvusvahelised korporatsioonid BlackRock või keegi kolmas või siis hakkab seda Eestis ikka Eesti inimesed juhtuma. Praegu, kui meil tahetakse tuumajama teha, on kahtlusi, et see läheb globalistide kontrolli alla. Nii et selliste projekte suhtes tuleb olla ülimalt valvas, et mitte saada lihtsalt nii, et maksame sulle summasid, aga samal ajal siis lepid sellega, et oled igavene ori globalistide tööriista alluses. Rohkem kui 1000 elektrisõiduki TV on Austraalias tagasi kutsutud akku tarkvara probleemi tõttu, mis võib põhjustada tulekahju. Föderaalne transportiamet väljastas aastatel 2020-2023 sõiduki tagasi kutsumise teate 1408 Mini Cooper SE-le hoiatas, et akku tarkvara defektid võib põhjustada leegi, kui juht on autos. Kõrgepinge akuhaldus tarkvara ei ole lühise sündmuste jaoks piisavalt kaitset. Selle tulemusena võib lühise tekkimise tekkida sõiduki tulekahju sõidu ajal või parkimisel, siis teates. Sõidungi põleng võib suurendada sõitjate, teiste liiklejate ja kõrvalseisjate raskete vigastuste või surma ohtu ja või kahjustada vara. Tarbijatel soovitati võtta ühendust oma eelistatud volitatud mini edasimüüjaga, et saada tarkvara uuendust tasuta. Vaadake, nende elektrisõidukitega läheb asi järjest riskantsemaks, et täna paneme elektrisõidukid, tõuksid, autod, ma ei tea, mis iganes, paneme kõik inimestele sõiduks valmis, aga samal ajal on kasvamas risk, et kui nad amortiseeruvad, siis ja veel mingid muud tehnoloogilised probleemid kaasnevad, on ilmne, et ühel hetkel see hakkab mõjutama, see on otses mõttes ka inimeste enda elusid. Ja meil on Tallinnaski üks 10 elektribussi,
kui nendega mingi jama juhtub, siis ei vastuta sellest mitte keegi. Nii et elektribuss on sama hea kui lasta ahjud ära kärsatada ja siis pärast leppida sellega, et ahjusid pole. See on lihtsalt mõttekoht. Kaks seameplahvatuste lainet Liibanonis järjestikustel päevadel on tekitanud hirmu sõja eskaleerumise ees Lähis-Idas. USA välisminister Antony Blinken väljendas Kairos nördimust, et tuhandete Hezbollah liikmete piiparite plahvatamised nurjavad jõupingutused vahendada relvarahu Iisraeli ja Hamasi terrorirühmituse vahel Gazas. Jordaania välisminister Ayman Safadi ütles, et Iisrael laialdaselt arvatakse, et ta on konstrueerinud plahvatuslikud piiparid ja raadiosaatjad, kuigi ta pole intsidente kommenteerinud, surub Lähis-Ida piirkondliku konflikti äärele. 17. septembril tapeti Liibanoni riikliku uudistagentuuri andmetel 8 inimest ja umbes 2800 inimest sai vigastada, kui piiparid plahvatasid plahvatuste laines paljudes kohtades Liibanonis ja Süürias, mille keskmes olid Beiruti Hezbollah domineeritud linnaosad. Terrorismiks, kuid nüüd on ilmed, kui Hezbollah ja Hamasi liikmete vastu kasutatakse juba selliseid vahendeid nagu piiparite ja muude tehnoloogiliste seadmete plahvatamine isegi väidetavalt külmkappide plahvatamine. No see viitab selgelt ühele asjaolule, et igasugused tehnikaseadmed, kaasaartud ka need, mis meil siin täna kõik on, nii saadete tegemises kui ka ütleme muudeks töövahenditeks, on muutumas tulekus potentsiaalseteks ränkadeks ohuallikateks. Kui neid kasutada, siis peab olema valmis, et ühel hetkel, kui seda tahab ka saari maffia, siis ta võib lihtsalt inimestel mõned seadmed hoiatuseks õhku lasta ja kas inimesest eluga pääseb, see ei huvita. Ja ise siis peate vaatama, kas suudate aru saada, millal on see hetk, kus tuleb nutiseadmetest ja muudest kübertehnilistest vahenditest loobuda, enne kui pole tegelikkuses juba liiga hilja. Ning Crown palub föderaalkohtu lükata tagasi Kanada relvajõudude CAF liikmete ühisagi, kes väidavad, et COVID-19 vaktsiini mandaadid kahjussid neid, väites, et väited on ebapiisavad ja hagijate jaoks on olemas piisavad alternatiivsed abinud. Me ei räägi üksikisikutest ega sellest, mida nad on läbi elanud, kus valitsusadvokaat Barry Benkendorf. Me räägime nende tegevuse õiguslikust mõjust, kuna see on kergemeele, mis tähendab, et sellel pole õiguslik alust, ja kui me jätkaksime kohtuprotsessi, ei oleks see edukas. Ühelt poolt vastuseks kohtuasja väidetele harta rikkumise kohta ütles Bergendorf, et hagejad ei ole viidanud ühelegi juhtumile, kus sarnastes tingimustes olevad inimesed oleksid harta nõudes edukad. Ta ütles, et seadus on selge, et COVID-19 vaktsiini mandaatest tulevad harta ega privaatsuse rikkumisi ei ole olnud. Teiselt poolt Kristensen ütles, et CAF-i liikmed taotlevad kohtu kaudu hüvitist, sest sõjaväe kaebuste esitamise protsess ei paku asjakaast õiguskaitsevahendit ja kaitseväe juhataja ei saa sõjaväesüsteemis rahalist kahjutasu määrata. Meil siin Eestis on ka praegu ping-pongi mängud. Osad inimesed on otsustanud ju kaevata nende, ütleme, otsuste vastu, mis siin COVID-sunni ajal kehtestati. Need kohtusse, aga enamasti ringkonna kohtu otsused on tulnud sellised, me ei anna õigust ja riigikohtu omad ei ole ka seni annud täiendavat positiivset selgust, nii et ping-pong erinevate kohtu asjade üle kestab vähemalt 2-3 või isegi 4-5 aastat. Tulevikuplaanis võib ju öelda, et tahetakse ju kanda kõik õigused neile, kes süstlega surrasid. See on aga enne kuulmatu ja näitab selgelt, kes on otses mõttes mõjutatav. Sellised said meie seekordsed uudised. Olgu öeldud, et järgmine veebiraadio on eetris järgmisel pühapäeval, seda siis vahetult enne nädala uudiseid. Aga meie siit täna lõpetame. Ilusat uut nädalat, head sügist ka muidugi ja kohtumiseni juba järgmine kord. Nägemist!